Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Austin Kachipeya. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma ladzudzula mchitidwe wofalitsa zinthu zabodza pa masamba a mchezo. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, latsutsa zoti lasankha ndipo likufuna munthu yemwe akuyimira chipani china adzapambane pa chisankho. Zinthu zabodza. Mchikalatacho, boma lapereka chitsanzo cha nkhani ina yabodza yomwe kuti ati boma silokondwa ndi mabishopu a mpingo wa Akatolika, ati chifukwa sanakhale nawo pa mapemphero omwe anachitika ku Lilongwe Loweruka pa 6 Julayi, pamene dziko lino limakumbukira kuti latha zaka 60 ili pa ufulu odzilamulira. Omwe anafalitsa bodzali anapereka chithunzithunzi choti izi adalemba ndi a Malawi News Agency, MANA. Boma lati izi ndizokhumudwitsa chifukwa mpingo wa Akatolika unachita nawo mapempherowo. Pachifukwachi, boma likukumbutsa anthu kuti lili ndi udindo woonetsetsa kuti anthu onse ali mchitetezo chokwanira, kuphatikizapo kuti ena asamawelembe zinthu zabodza pa masamba mchezo. Ilo lachenjezanso kuti opezeka ofalitsa zinthu zabodza adzapatsidwa chilango monga malamulo a dziko lino amafotokozera. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lapempha magulu onse amene akukhudzidwa ndi chisankho chapadera chomwe chichitike ku wodi ya Mwasa m'boma la Mangochi kumapeto a mwezi uno kuti azitsatira malamulo onse oyendetsera chisankhochi. Kudzera muchikalata chomwe mkulu ofalitsa nkhani ku MEC watulutsa lero, bungweli latsutsa malipoti oti likukondera munthu kapena chipani pa chisankhochi. M'malo mwake, kudzera mu chikalata chomwechi, bungweli lati limatsatira ndandanda wa mayina a anthu amene akupikisana pa chisankho chilichonse asanayike mayina awo pa zikalata zopikisana. Bungwe la Tobacco Association of Malawi, TAMA Farmers Trust, lati lipitiriza kulimbikitsa ntchito zake zokomera alimi a fodya mdziko muno. Mtsogoleri wa bungwe la TAMA Farmers Trust, Abel Kalima Banda, wanena izi kumapeto kwa maphunziro akayendetsedwe kabwino ka makampani omwe bungweli linakonzera oyimirira alimi a fodya mdziko muno. MacDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Bungwe la alimi a fodya la Tobacco Association of Malawi, TAMA Farmers Trust, lati lipitiriza kupititsa patsogolo zolinga za alimi a fodya mdziko muno, ndipo latsindikanso kudzipereka kwake potukula umoyo wa mamembala ake. Imodzi mwa njira zokwaniritsira cholingachi ndikupereka kwa nthumwi za magulu a alimi a fodya chidziwitso chokwanira pakayendetsedwe ka makampani. Maphunzirowa achitika motsatana ndi msonkhano wapachaka wa 36 wa bungweli. Bungweli laphunzitsa oyimira alimi a fodya, omwe amadziwika kuti makhansala, pa maphunzirowa. Mtsogoleri wa TAMA Farmers Trust, Abiel Kalima Banda, ati maphunzirowa abwera pa nthawi yake ndipo athandiza bungweli kuti likwaniritse zosowa za mamembala ake. Kuwateteza kuyambira kumunda, tipereke zitetezo mumsika, kwina kulikonse, kuti alimi a TAMA Farmers Trust akhale otetezedwa. Ndipo chithunzithunzi chathu, maganizo athu kutsogoloko, tikufunitsitsa kuti titateteza mu chilichonse, kuti akamawerenga iwowo zaka zimene akhala akulima, kaya anali mamembala a bungwe lina, koma kuti pamapeto pake akaone choloza kuti bungwe la TAMA Farmers Trust ndi likukwanitsa kuyang'anira alimi. Zofuna za alimi ndi zambiri, koma zazikulu mwa izo zimakhala zoti ifeyo tikateteze pamsika. Mawu awo, a Alfred Levison Mlenga, omwe amachititsa maphunzirowa, ati makhansala a TAMA Farmers Trust akuyenera kuyika zofuna za alimi a fodya patsogolo. Iwo ati maphunzirowa anakonzedwa kuti apatse makhansala awo chidziwitso chozama pakayendetsedwe kamakampani. Chachikulu kuzingwa kapena kusowa chochita kapena kuti dilemma, ndikuti nthawi zambiri zimakhala kuti zofuna za munthu zapikisana ndi zofuna za bungwe kapena za trust. Ndiye timayesetsa kunena kuti tichite uphold, tisunge ndondomeko yake kapena ethics, ndikofunika kuti tiziyika patsogolo zofuna za bungwelo, zofuna zathu zizibwera mbuyo, chifukwa kungololera kuti zinthu zimenezi zikumane, chilichonse chikhale ndi mphamvu, ndi kuti palibe chimene chichitike. Koma ife tilolere kuti tigonje pa zofuna zathu. Ndinagwiritsa ntchito pophunzitsa mawu oti sacrifice, kuti ine ndilolere kuti ndibwerere mbuyo, koma cholinga cha bungwelo zipite patsogolo. Mwina titatero ndikuti mabungwe ngati aulimi chonchi akhozanso kupita patsogolo. Bungweli linakhazikitsidwa nthawi ya atsamunda, ndipo kwa zaka zambiri lakhala likusintha kagwiridwe kake ka ntchito ndi kuyamba kuthandiza alimi ang'onoang'ono afodya mdziko muno, komanso kupititsa patsogolo zofuna za alimi afodyawa. MacDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Ndipo bungwe la CARD latsindika kufunika kuchulukitsa chiwerengero cha alimi ochita ulimi wa mthirira ndi makina amphamvu ya dzuwa ngati njira imodzi yolimbana ndi umphawi komanso mavuto akusintha kwa nyengo. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Za magulu a alimi kuti azitha kukolola katatu pa chaka. Izi zathandiza alimi kuti athe kupewa mavuto akusintha kwa nyengo, komanso kuwathandizira kuti apititse patsogolo chuma chawo. Mmodzi mwa alimi omwe apindula ndi Anastasio Nkhata, omwe ati tsopano zinthu zayamba kuwayendera. Ndimakhala ndi chakudya fo, ndimakwanitsa kukolola katatu, ngakhale ulendo 4 kumene pa khomo panga. Ndeti siniyankhula nawo nkhani ya njala kukhomo panga, zimenezo siniyangamba nawo nkhani ya njala. Komanso phindu limene ndimapeza, ndanchotsa mwana pa community pamene amaphunzira pa Chiteka Community, panopa akuphunzira pa Nthozi Private kuboma kumchinji uko. Ndagula ng'ombe, panopa yabereka. Nali ndi nyumba ya udzu, kudzera mulimi wanthirira pano ndakhomanso malata. Mmodzi mwa alangizi a bungwe la CARD, a Jonathan Matiketa, ati kulimbikitsa ulimi wa mthirira oyendera mphamvu ya dzuwa kukuthandiza alimi kuti asaononge ndalama zambiri pa ulimi wawo, kamba kuti salipira magesi kapena mafuta oyendesera injini za makina awo. Kupatula kuti ndi chipangizo chimene anthu azigwiritsa ntchito kuthirira mbewu zawo, chipangizo chomwecho chikusamala chilengedwe, chifukwa sitikugwiritsa ntchito zinthu zimene zimaononga chilengedwe ngati mwina petulo kapena dizelo. Bungwe la CARD likugwira ntchito ndi alimi oposa 900 m'boma la Mchinji powathandizira kuti atuluke mu umphawi komanso kuti athe kuziyimira pawokha pachuma. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mpingo wa Katolika mdiocese ya Mzuzu walimbikitsa ophunzira mdziko muno kuti adzilimbikira maphunziro awo ndi cholinga choti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. A Moses Chirwa, omwe anayimira wansembe wamkulu wa parish ya St Teresa, amayankhula izi pa sukulu ya St John Bosco m'boma la Mzimba pamwambo otsanzikana ndi ophunzira a Form 4 apa sukuluyi. Ludovico Nyirenda wadza ndi ripoti. Poyankhula pamwambo osanzikana ndi ophunzira Form 4 apa sukulu ya St John Bosco mboma la Mzimba, a Moses Chirwa, omwe anayimira wansembe wamkulu pa parish ya St Teresa mdiocese ya Mzuzu ya mpingo wa Katolika, anati mpingo wawo umatenga maphunziro ngati chinthu choyamba chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Achirwa kenako analimbikitsa ophunzira mdziko muno kuti adzilimbikira mkalasi kuti adzakhale nzika zothandiza dziko lino. Iwo anatinso kumaliza Form 4 simapeto zonse, koma mpofunika kuti aonetsetsenso kuti makhalidwe awo ndi abwino komwe akukapitiriza maphunziro awo. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi, Afalio Tingwira, anakumbutsa a Form 4 pa sukuluyi kuti moyo umafunika kudzipereka kwathunthu kuti ziwayendere ndi kuti athe kukwaniritsa masomphenya awo. Kuti zaka 4 akhala panopa azitenge kuti ndi chinthu china chopambana. Anzawo anali pano sanamalize nawo, koma iwowo anapirira kuti afike apapa. Tialangizenso kuti akamapita ku nyumbako akasamalire makolo. Makolo aononga katundu wambiri kuti wakhale zaka 4 mpaka pano. Mmodzi mwa ophunzira Form 4 pa sukuluyi, Biston Chirasa, wapempha ophunzira pa sukuluyi kuti apitirize kusunga mwambo ndi cholinga chozakhala ndi tsogolo labwino. Akuyeneka apitirize kulimbikira sukulu. Monga mukudziwira, life, moyo wa pa secondary school si moyo wophweka konse ayi. Zikufunikira munthu kuti uyike chidwi chako chonse pa maphunziro ndi kulimbikira ndi kusiya china chilichonse pambali, so that kuti munthu uchite bwino pa maphunziro. Ndikuwalimbikitsa kuti kuonjezeranso apo, ndikuwalimbikitsanso kuti akuyenekanso kuti azitsatira malamulo onse apa sukulu pa. Ophunzira a Form 459 analandira masatifiketi osonyeza kuti anali pa sukuluyi, pomwe ena analandiranso masatifiketi ndi mphoto kamba kochita bwino pa sukuluyi. Pa nthawi ya mwambowu, ophunzira anakonza zochitikachitika monga nyimbo, ntchito zomwe akufuna kudzagwira ndi zina. Rudoviko Nyirenda, MBC, Mzimba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu yake. Boma ladzudzula mchitidwe wofalitsa zinthu zabodza pa masamba a mchezo. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, latsutsa zoti lasankha ndipo likufuna munthu yemwe akuyimira chipani china adzapambane pa chisankho chapadera cha khansala dera la Mwasa m'boma la Mangochi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets mu ndime ya matimu 16 ya chikho cha FDH Bank. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Mpingo wa Mboni za Yehova wakhazikitsa Baibulo la chilankhulo cha manja cha Chimalawi. Polankhula ku Lilongwe, mneneri wa mpingowu a Gift Thakwalakwa wati izi achita pofuna kulimbikitsa mfundo za mpingowu, zomwe cholinga chake ndi chakuti wina aliyense asatsalire mbuyo m'magawo onse. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Kwa nthawi yayitali anthu akhala akukamba kuti anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana asamasiyidwe m'mbuyo pa maphunziro ndi zina zotero. Koma kodi mudayamba mwaganizirapo kuti nkofunikanso kuti anthu amene ali ndi maulumali asamasiyidwe m'mbuyo pa nkhani ya chipembedzo? Izi ndi zimene mpingo wa Mboni za Yehova wachita kamba kakuti wakhazikitsa chipangano chatsopano cha Baibulo chogwiritsa ntchito zizindikiro zamanja za Chimalawi. Baibuloli alitulutsa pa msonkhano waukulu wa mpingowu omwe unachitikira ku Lilongwe ndipo ena mwa anthu amene anachita nawo msonkhanowu ndi anthu amene ali ndi mavuto akumva kapenanso mavuto akulankhula. Zikuoneka kuti mdziko muno muli anthu oposa 400,000 amene amagwiritsa ntchito zizindikiro zamanja. Malingana ndi mneneri wa mpingo wa Mboni za Yehova a Gift Thakwalakwa, anthu amene amadalira zizindikiro zamanja anali ndi mavuto kumvetsetsa mawu a Mulungu kamba kakuti nthawi zonse amayenera kudalira kuwatanthauzira kuchokera ku mabaibulo a zilankhulo zina. Iwo akuti ndi kukhazikitsidwa kwa Baibulo la chilankhulo cha manja cha Chimalawi, zikutanthauza kuti anthu amene ali ndi mavuto akumva kapena kulankhula azitha kumvetsetsa pawokha zomwe zili m'Baibulo. Inu ndi ine tingavomerezane pano kuti tikawerenga Baibulo mu Chichewa timalimva bwino. Tikawerenga mu English, ngati timayankhula English, timalimva bwino. Koma iwowa samalimva Baibulo chifukwa silinali mu chilankhulo chimene amalankhula tsiku ndi tsiku. So kumasulira kwa Baibulo kumeneku mu Malawian Sign Language kukupangisa kuti anthu amenewa ali ndi ufulu tsopano kuti angamamvese bwino Baibulo mu chiyankhulo chimene amalankhula tsiku ndi tsiku. Mmodzi mwa anthu amene akuyembekezeka kupindula ndi Baibulo la chilankhulo cha manjali ndi a Liveta Mkwapatira Kabwabwa. Iwo akuti m'mbuyomu kunali kovuta kumvetsetsa mawu a Mulungu kamba kakuti Baibulo limene limapezeka la chilankhulo cha manja linali la chilankhulo cha manja cha ku America. A Kabwabwa akuti tsopano zikhala zophweka kumvetsetsa mawu a Mulungu. Ndikuona kuti ndi mphatso yapadera kwambiri kuchokera kwa Yehova, chifukwa zinali zovuta kuti tithe kuphunzira bwinobwino zokhudza Yehova, koma tsopano zitithandiza kuti tikhale ndi ubwenzi wabwino ndi Yehova. Baibulo la chilankhulo cha manja cha Chimalawili lidzipezeka pa makina a intaneti a mpingo wa Mboni za Yehova. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Alimi a m'boma la Nsanje akupindula ndi ulimi wogwiritsa ntchito masamba a mitengo ya Gliricidia ngati fetereza m'malo mogwiritsa ntchito fetereza wa kusitolo. Mmodzi wa alimiwa, a Joseph Belo, ochokera ku sikimu ya Goke mdera la mfumu yayikulu Mlolo m'bomali, omwe chaka chatha anakolola matumba achimanga 26 zomwe zathandiza kulimbana ndi vuto la njala lomwe amakumana nawo chaka ndi chaka. Zambiri mulipoteri. Mlimi wamkulu ku sikimu ya Goke ku Nsanje, Joseph Belo, akuthira fetereza wa madzi opangidwa kuchokera ku masamba a mitengo ya Gliricidia. Belo akuti ambiri ayamba kugwiritsa ntchito njirayi chifukwa ndi yaphindu, komanso sangakwanitse kugula fetereza wa ku sitolo yemwe pano anakwera mtengo kwambiri. Ka mulimi kuti akagule fertilizer pa mtengo wa 120,000, iko kumakhala kovuta. Zotsatira zache, alimi akumayamba kulimbana ndi boma, boma silikuthandiza. Imagine afe itangobwera kuyamba kuwaphunzitsa alimi nkhani ya mitengo imeneyi, pano pa alimi achilandira. Pamene mukuona scheme yonse inoyo ya Goke, ndoti mulimi wina aliyense akudzala mitengo imeneyi mwa ufulu wake tsopano, usadziwa kukakamizika, chifukwa aona ubwino wa mitengo imeneyi. Komanso munjira ina ikuthandiza kuti kusamalira chilengedwe. Ngati azimayi kuti apite akasake nkhuni, sakupitanso kukasaka nkhuni, ndoti akayikha pa mitengo imeneja, ndoti akunyamula nkhuni zapakhomo, ndoti chilengedwe kuchako chikusamalidwa, ndoti Mkulu woona zaulimi m'boma la Nsanje, a Epmark Muna, ati kuyambira pomwe anayamba kuphunzitsa alimi za ndondomekoyi mchaka cha 2018, alimi ambiri m'bomali akukhala nchakudya chokwanira. Gliricidiayo akupanga zinthu zotamandika kwambiri, chifukwa chonena kuti alimi akagwiritsa ntchito Gliricidia, zokolola zawo ngakhale atapanda kutsira fetereza sipakhala kusiyana kwenikweni yayi. Pachifukwa ichi tikuona kuti imwe ntchito imeneyi ndiyothandiza kwambiri, chifukwa chonena kuti alimi amene tikugwira nawo ntchito ambiriwa, malingana ndi kudula kwa fertilizer, sangathe kukwanisa, koma pogwiritsa ntchito Gliricidia ameneyi zokolola zawobe zikukhala zochuluka. Mkulu wa bungwe la Imagine Africa, Achimwemwe Limani, ati bungwe lawo linabweretsa ndondomekoyi pofuna kuonetsetsa kuti alimi osauka akutha kukhala ndi chakudya chokwanira. Concept imeneyi ya mitengo ya Gliricidia ndiyoti tikulimbikisa kuti alimi asamagwiritse ntchito kwambiri fertilizer ogulayo chifukwa choti wadula, pomwe mitengo ya Gliricidia ni mitengo ina imene imabweretsa chonde nthaka tikawapasa alimi, zikuoneka kuti zikuthandiza kwambiri. Pano alimi akumatha kukolola chimozimozi munthu amene wathira fertilizer, pomwe iwo akungothira masamba a mitengo ya Gliricidia. Kwenikweni akakhala wa green pamene amakhala kuti ali ndi mphamvu kwambiri. Komanso tikulimbikisa kuti azidzalanso ma undercrops, mbewu zina zimene zimafunda nthaka zing'ono-zing'ono, ngati nyemba, zimenenso zimalimbikisa kubwezeresa chonde nthaka. So azungu zimene amazitchula kuti green manure cover crops, nandolo, nyemba komanso Gliricidia ali mgulu limodzi ndi zimenezo. Mitengo ya Gliricidia akutinso ili nkuthekera kothetsa vuto la kuwonongeka kwa zachilengedwe lomwe ndi lalikulu m'boma la Nsanje. Kuchokera kuno ku Nsanje, ndine Simeon Boyce. Thupi la malemu Everest Banda Kayanula alika m'manda lero m'mudzi mwa Mtsiro, dera la mfumu Kayembe, m'boma la Dowa. Amufat Banda ndi mlongo wawo wa malemu Everest Kayanula ndipo afotokoza. Tinyamuka lero ulendo upita kumudzi kundika kudowa, kotero kuti nimene zikhalire maliro zonse zikayenda bwino popanda vuto lina lilonse. Maliro tikamawa komweko kumdika m'mudzi mwa Mtsiro, koma ni penepene pa trading, patandika pa trading ipo pa sukulupo, nyumba zili mphepete, kotero kuti munthu ufika pa ndikapo sikuti kungasoweke yayi. Niluthokoza kwambiri chifukwa cha chimenecho, komanso kuthokozani inu MBC. Monga mudziwa kuti munthu oti mudakhala naye, mudagwira naye ntchito, anachita retire, koma inuyo mwachikondi chanu mwabwera mwaunyinji kwambiri kudzatikuta. Chimenecho sinuchitenga mwachizolowezi, koma kuthokoza kotheratu. Suyu tili pano munifunsa zina ni zina, kungusonyeza chikondi chimene munali nacho kwa munthu ameneyo. Ndiye nikuti zikomo kwambiri. A Everest Kayanula, omwe adabadwa pa 21 January 1958, anayamba kugwira ntchito ku MBC mchaka cha 1983, ndipo pa nthawi yomwe amasiya ntchito pa 1 August 2018 anali mmodzi wa akuluakulu a akonzi amapulogalamu ku bungweli. Mu nkhani zamasewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers yagonjetsa timu ya Cobbe Barracks ndi zigoli 3-2 kuti ifike mu ndime ya matimu 16 ya mpikisano wa chikho cha banki ya FDH, ndipo ikumana ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu ndimeyi. Gad Chirwa anamwetsa zigoli ziwiri ndipo Francisco Madinga anamwetsa chimodzi kuti Wanderers ipeze chipambano pamwamba pa Asilikali akuzomba. Masewero ena omwe analiko dzulo mu mpikisanowu, timu ya Creck Sporting yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli 3-1 kudzera m'mapenalty atalepherana 2-2 mu mphindi 90 za masewerowa. Nayo Premier Bet Dedza Dynamos yagonjetsa Nyambadwe United ndi zigoli 3-2 pa masewero omwe analipo dzulo, ndipo Lube Masters yagonjetsa Sporting FC ndi zigoli 1-0. Masewero a ndime ya matimu 16 azawasewera pa 20 ndi pa 21 mwezi uno malinga ndi a Football Association of Malawi. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Boma ladzudzula mchitidwe wofalitsa zinthu zabodza pa masamba a mchezo. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latsutsa zoti lasankha ndipo likufuna munthu yemwe akuyimira chipani china adzapambane pa chisankho chapadera cha khansala dera la Mwasa m'boma la Mangochi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets mu ndime ya matimu 16 ya chikho cha FDH Bank. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino.